Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара, хьиджаб йоцуш, Ӏовраташкара зударий чохь болу киношка хьежа мегий, кхин йолу передачашка хьежа мегий аьлла, уьш гойтучу хенахь бӀаьрг вахьа ца таӀош. БисмиллахӀ, вассалату вассаламу Ӏала расулиллахӀ. АллахӀа Къуръан чохь боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». ХӀай Мухьаммад, ахьа дӀаала боху Дала пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина болуш болу боьрша нахе дӀаалахьа, «يغضوا من أبصارهم», шайн бӀаьрса ларде ала цаьрга, шайн хьажар вахьа таӀаде ала цаьрга. АллахӀа хьарам дина долуш долчу хӀумане ма хьежа ала боху, ларло, хьан дегӀан дезаш долуш долу, хьарам долуш долчу хӀумане хьажарх бӀаьрг ларбар. «ويحفظوا فروجهم», шайн бехке меттигаш ларъе ала боху Дала омра деш муъминчу нахе. ТӀаккха, хӀунда аьлча хьажаро оцу бӀаьрг дуьххьара, бӀаьрг хьажароца дӀадолуш ду иза хьарам долуш долу хӀума. Цул тӀаьхьа бехке меттиг тӀедолу иза, бӀаьрг ца ларбича. Цундела АллахӀа бӀаьрса, шайн бӀаьрг ларбе ала цаьрга боху, бӀаьрг вахьа таӀабе ала, зинах шайн бехке меттигаш ларъе ала. «ذلك أزكى لهم». Иза царна цӀена ду хьуна, АллахӀан гергахь иза деза ду хьуна, цӀена ду хьуна боху цара, шайн бӀаьрг хьарам долчу хӀуманах лардар. ТӀаккха и бӀаьрг ларбича, автоматически бехке меттиг ларлур ю церан, иза АллахӀан гергахь гӀолехь дерг ду хьуна царна. «إن الله خبير بما يصنعون». АллахӀа хууш ву хьуна цара деш долуш долу хӀума. Яъни, АллахӀа хууш ву хьуна уьш хьарам долуш долчу хӀуманиг хьаьвсича, тӀаккха цара шайн бӀаьрг ца ларбича а боху. Иза иштта бусулбачу нахана тӀехь ду иза шен бӀаьрг ларбар, ницкъ кхочучу кепара. ТӀаккха арахь бара уьш-м иштта и лелаш бохург а, чохь цунах хьалха, телевизор хьалха вахийна хьежар а, иза разный хӀума ду иза. ХӀунда аьлча арахь дерг а, иза АллахӀа хьоьга хоттур долуш дац, арахь дерг а, хьан ницкъ ца кхочуш долу хӀума хийца. Амма хьайн ницкъ кхочучу кепара ларвала везаш ву хьо. Арахь нагахь санна хьо водуш, вогӀуш а, хьуна хьан лаамаца а доцуш, хьуна лууш а доцуш а, бӀаьрг кхеттехь, масалан, Ӏоврат гуш йолу зудчух, иза цунна къа хуьлуш дац. Ӏалига аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна дуьххьара хьан ца гуш, ца хууш бӀаьрг кхетар хьуна къа хуьлуш дац хьуна, Ӏали, амма шолгӀа хьажар иза къа хуьлуш ду хьуна аьлла. Яъни ца хууш а, лууш воцуш, цуьнан лаам боцуш бӀаьрг кхаьчча, Ӏовратах зудчун къа ца хуьлу цунна, нагахь санна иза юха а цуьнга хьежа ца хьежахь, ца хууш бӀаьрг кхетар. Ткъа иза я хьо чохь хаа хууш хьайн вахийна, тӀаккха специально оцаьрга хьежар а, иза разный хӀума ду. Уже арахь дерг а, я чохь дерг а, бес-бесарчу хӀума ду. Цундела шен бӀаьрг ларбан безаш ву бусулба стаг. ВаллахӀу.